Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Good morning, good afternoon, and good evening, fellow Sierra Leoneans, both home and abroad. It depends to the time wey yu gɛt dis mɛsej in ɛni pat ɔf di wɔl we yu de. As tide na di 1st of May, di 1st of May 2024. Tide, dis na una brɔda, una pikin, una kɔmred, una ɛvritin, Mohammed Moriba, di PRO fɔ Bo District APC. Mi fambul dɛn, tide, as a tɛl una earlier, di 1st of May 2024. Mi fambul dɛn, a go jɔs gɛt tu mɛsej fɔ una tide. Bɔt pa se, una no se mi, a nɔ gɛt breaking news. Na issues dɛn mi de adrɛs, na issues dɛn mi de atak, na issues dɛn mi de analayz to una fɔ mek una gɛt di klia ɔndastandin. Ɛn ɔlso, wi nɔ go skul, bɔt we bukman dɛn tɔk, we pipul we fil se dɛn gɛt sɛns, we dɛn tɔk, wi de fɔ analayz am, wi de fɔ brok am dɔŋ ɛn mek am to una, fɔ lɛ una ɔndastand ɛgzaktli wetin de go ɔn ɛn wetin da pɔsin de min. Dat wi de du. Ɛn tin we i de go ɔn na di kɔntri we i rɔng, fɔ lɛ wi tɛl una se dis i rɔng. Di wan we i rayt, lɛ wi tɛl una bak se dis wan i rayt. Dis na in wi stand fɔ. Wi stand fɔ difɛnd wi rayt, wi dimɔkrasi, wi fridɔm, wi jɔstis, ɛn divɛlɔpmɛnt ɔf dis kɔntri. Na dat wi stand fɔ. And by the power of God, natin nɔ go muv mi in patikyula frɔm da patikyula angul de. Inshallah. Na dat mek a ɔlwez de aks Gɔd Almighty Allah fɔ guidance, protection and direction. Bikɔs Gɔd na in onli kin ebul du dat fɔ mɔtalman. Mɔtalman we i de nak chɛst, mi, nɔbɔdi nɔ de ebul bɛn mi. Nɔbɔdi nɔ de fol mi so. Nɔbɔdi nɔ de mek mi so. Wallahi, na lay. Yu dɔn disapɔynt yusɛf. Yu dɔn disiv yusɛf fɔ big tɛm. Na Gɔd yu fɔ aks. Lɛ i dayrɛkt yu, lɛ i protɛkt yu, lɛ i gayd yu. If Gɔd dɔn du tri tin dɛn lɛkɛ dat fɔ yu, wallahi, nɔbɔdi. Na in mek Gɔd Almighty Allah, i tɛl aw di ulama dɛn kin tɛl yu se, if Gɔd se we i dɔn stret ɛni mɔtalman, nɔbɔdi nɔ de ebul bɛn am. Ɛn we Gɔd dɔn bɛn yu bak, nɔbɔdi nɔ de na dis dunya we go ebul fɔ stret yu. So yu gɛt fɔ aks Gɔd, fɔ lɛ Gɔd dayrɛkt yu, lɛ Gɔd stret yu, lɛ Gɔd protɛkt yu. If Gɔd dɔn pin yu pan rayt rod, yu de go, pipul dɛn de admaya yu, pipul dɛn de aprishiet yu, pipul dɛn de gladi fɔ yu. Na fɔ aks Gɔd, lɛ Gɔd Almighty Allah gayd yu, lɛ i protɛkt yu, ɛn lɛ i kɔntinyu fɔ dayrɛkt yu. Wallahi, nɔ yu mis da dayrɛkshɔn. Bɔt if yu bigin nak chɛst se, mi, nɔbɔdi nɔ go ebul du mi so, nɔbɔdi, wallahi, yu dɔn chalenj Gɔd Almighty Allah. Wetin go apin? Yu de ɛnd usay? Wallahi, yu go lɔs yu rɛspɛkt, yu go lɔs yu credibility, yu go bi fɔni na di yay ɔf di pipul. Dis dɔn apin wit sɔm ɔf wi brɔda dɛn tide, we ɔl de na soshal midia tide, ɛn ivin sɔm ɔf di myuzishan dɛn tide. Yɛs. So, bɔt nɔto dat mɔch na mi tɔpik. A jɔs bring da wan de fɔ lɛ pipul dɛn gɛt di ɔndastandin dat ɛnitin we yu de du, na fɔ aks Gɔd fɔ dayrɛkshɔn ɛn gaydans ɛn protɛkshɔn. Na dat mi de wok wit, ɛn a wil kɔntinyu fɔ wok wit da wan de, inshallah. Mi fambul dɛn, tide, wetin a wan tɔk bɔt na ya. A stil de kɔntinyu fɔ tɔk bɔt dis blem gem. Bɔt dis blem gem ɔn APC, blem gem ɔn APC, blem gem ɔn APC. Bɔt di blem gem ɔn APC, i onli de fokɔs to wan ɔ tu rijɔn. I onli de fokɔs to satin trayb. A de kam analayz sɔntin fɔ una tide, rili mek una gɛt di ɔndastandin. Nɔ wi ɔl lɛk bay aydia, bɔt nɔ ɔl lan, ɛdyuket wisɛf bak. If i rili i bi kɔrɛkt fɔ dis kayn blem gem, dis blem gem, blem gem, blem gem. Yɛs, agens wan pati, rayt? We bi se nɔto da wan pati onli dɔn rul dis kɔntri. Dɛn kɔmɔt pan da wan de, a go kam bak prɔpa to dis wi ishu na di All People's Congress Party, we na di APC, we wi gɛt pipul dɛn we dɛn jɔs luk am se bikɔs ɔf dɛn yon sɛlfish gain ɔ grɔj, ɔ dɛn yon ambishɔns, ɔ dɛn yon grudge and hatred against an individual sɔmbɔdi. So dɛn go mek shɔ se dɛn sɔfa millions of people. A go kam to dat de bak fɔ mek wi kam put sɔntin rɛkɔd stret ɛn wi put sɔntin klia ɛn pipul dɛn gɛt di ɔndastandin bak way wi de ɛkspoz dɛn pipul dɛn ya. Rayt? Oke. Bɔt bifo a de go to da mɛsej de prɔpa, mi fambul dɛn, a stil de rimaynd una se di Masjid Burhan, na di Lungi International Airport we da masjid de, na international standard. Ɛn da masjid nɔ de fɔ Timini man, nɔ de fɔ Limba man, nɔ de fɔ Kuranko man, nɔ de fɔ Mende man, nɔ de fɔ Timini man, nɔ de fɔ Sabron man, nɔ de fɔ ɛni ɔda trayb. I nɔ de fɔ no region, i nɔ de fɔ no trayb. I de fɔ di Muslim dɛn na di entire world ɛn di entire kɔntri. Una ɔl kin bi a witnɛs we wi pipul dɛn kin kɔmɔt fɔ go pin Hajj. Sɔm dɛn kin de na da airport 2 wiks. Dɛn de sɔfa. Fɔ gɛt wata gbem fɔ was na prɔblɛm. Fɔ gɛt sɔntin gbem fɔ it. Naw, wit da airport, da patikyula mɔsk we wi de bil. Wallahi. Naw, as a de tɔk to una, pɔmp dɔn de de naw, we na Fula Women's Organization we dɛn bes in UK. Na dɛn ɔganayz, dɛn dɔn bil di wata wɛl, dɛn dɔn dig di wata wɛl, dɛn dɔn bil di pɔmp de naw. Wata de pɔmp de naw. Na wan ɔf di fasiliti, di privilej dɛn da wan de. So lɛ wi ɔl mek a point of duty. On the 5th, wi gɛt fɔ stat di fawndeshɔn. Dɛn dɔn invayt most of the scholars dɛn na dis kɔntri. Di religious head dɛn, di Muslim we dɛn de ed Islam na dis kɔntri. Therefore, naw sɔm dɛn dɔn bigin ivin kɔl mi naw sɛf se dɛn gɛt fɔ de de. Ɛn dɛn de aks mi if mi Mohammed Modiba gɛt fɔ de de. And you know what? Una go ɛksplen to wi. Yeah. Ɛn da de, a biliv se a gɛt ɔda tin we a gɛt fɔ engage on. Una no se mi mama in sara na on the 4th. So, bɔt wi ɔl an de de. Lɛ Gɔd Almighty Allah put blɛsin de. Lɛ Gɔd mek wi sɔksid as na in wok wi de du. So yu we yu want fɔ kɛr go material, na fɔ bigin am naw. Yu we yu wan kɛr go granite stone, yu want fɔ kɛr go iron rod, lɛ yu swɛt de insay da patikyula fawndeshɔn. Ivin di Al-Kaaba we yu de wɔship, we pipul dɛn de go pin Hajj, we dɛn de go wɔship de tide. Di fawndeshɔn we Gɔd bin ɔda Abraham, di fawndeshɔn de de, di fawndeshɔn bin de de bifo Abraham de go bil am ɔp. So fawndeshɔn na in gɛt ɛvritin. Na fɔ mek shɔ lɛ yu swɛt de insay da patikyula fawndeshɔn. Kɛr go sansan tide, tide to tumara. Kɛr go sansan, kɛr go simɛnt, kɛr go iron rod. Nɔto mi, Mohammed Modiba, go pe yu. Na Gɔd Almighty Allah na in go pe yu. Mi yon we Gɔd de pe mi fɔ, na in a de du so. A de pre to Gɔd, lɛ Gɔd dayrɛkt mi fɔ du am in di we we Gɔd go pe mi. So duya, a de beg, nɔ lɛf biɛn. If na mɔni yu ebul kɛr go fɔ wokman dɛn, fɔ kɛr wata fɔ wokman dɛn, kɛr am go, na dat Gɔd mak fɔ yu, na dat yu ebul. Yɛs. If na kuk yu ebul fɔ kuk, fɔ kɛr am go fɔ dɛn wokman dɛn, ɔ kuk am, lɛ yu kɛr am go, lɛ dɛn it am, na pemɛnt yu go gɛt frɔm Gɔd Almighty Allah. Wallahi, if na 1,000 lion yu ebul, yu kɛr am go se, ya, na mi yon kɔntribyushɔn dis, bɔt lɛ mi swɛt de insay dis mɔsk. Wallahi, Gɔd Almighty Allah de pe yu. Dɛn wi kam bak to, a dɔn tɛl una se immediately a kɔmɔt pan mi mama in sara, a de kam na, a ɛnta na Rubumbɛ fɔ mek a tɛl una ɛgzaktli di lɛvul we di mɔsk dɔn rich. Bɔt as a de tɔk to una, pipul dɛn de pre ɔnda di mɔsk naw. Lɛ Gɔd pe wi ɔl da blɛsin. Slaya, lɛ Gɔd gi una di blɛsin, lɛ Gɔd gi wi ɔl di blɛsin. Wi ɔl we dɔn mek ɛfɔt, we dɔn kɔntribyut towɔds da mɔsk. Ɛn ɔp to naw, i opin to ɛvribɔdi we want fɔ gɛt bɛnifit, we want fɔ gɛt bɛnifit frɔm Gɔd Almighty Allah. So dis na mi mɛsej, Sallallahu Muhammad. Ɛn wi ɔlso de tɛl plɛnti, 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 plɛnti tɛnki to diaspora ɛn pipul dɛn we de na dis kɔntri we dɛn de ɛp wi fɔ lɛ wi gi una nɛsisɛri infɔmeshɔn we una nid fɔ no as aw wi kɔntri de tide. Usay wi fɔ pul mɔni fɔ fid wi famili. Fɔ naw, wi nɔ de pan jɔb, no natin. Yɛs, bikɔs ɔf wi de tɔk tru. Tide, wi famili dɛn dɔn de in disarray bikɔs ɔf wi stand fɔ di rayt tin fɔ Sierra Leone. Bɔt pipul dɛn de we dɛn si se na rayt tin wi de du, sɔm ɔf wi de du, dɛn de ɛp wi greatly fɔ lɛ wi nɔ sɔfa. Lɛ Gɔd blɛs dɛn pipul dɛn ya. Lɛ Gɔd gayd dɛn, protɛkt dɛn. Lɛ Gɔd Almighty Allah ad mɔ gudnɛs fɔ dɛn na dis dunya. As dɛn mek wi nɔ sɔfa, inshallah, lɛ Gɔd nɔ ɛva mek dɛn sɔfa. As dɛn mek wi nɔ shem, lɛ Gɔd Almighty Allah nɔ ɛva mek dɛn shem. Lɛ Gɔd blɛs dɛn ɛn di pikin dɛn. Sallallahu Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam taslima, walhamdulillahi rabbil alamin. Mi fambul dɛm, na sɔntin a dɔn sidɔm ovanayt. I dɔn te we a de tink bɔt dis tin, i dɔn te we a de tink bɔt dis tin. Tide, a se rili, lɛ a bring am kam to Sierra Leoneans dɛm. Lɛ wi ɔl jɔj am bay bɔt dis blem gem. Maada Bio tek ova pawa 2018. We i tek ova pawa 2018, una ɔl no we i diklia Commission of Inquiry. Ɛn i nɔ akyuz nɔbɔdi. I waka ɔl ova dis kɔntri bifo ɛva i de tek pawa. I se aw APC na racketeer dɛm, na tifman dɛn, na anyapi dɛn, dɛn nɔ gud fɔ dis kɔntri. I nɔ ivin, na wickedness. Sierra Leonean nɔ deserve dat fɔ bay rɛs. 200,000 yur we bay rayt. Di onli rɛs we bin de 200,000 dat tɛm, na dat jasmine, dat valyu rɛs. Bɔt ɔl di rɛs, 190, 180, 175. So i tɔk dis tin ɔl ova dis kɔntri. Tide, wi dɔn rich to di lɛvul tide. Ɔmɔs wi de bay rɛs tide? Bɔt nɔto dat na wi ɔndastand. A lisin wan wi brɔda we na Commander Kui. Commander Kui na wan ɔf di pipul dɛn dis we i bi se, if dis kɔntri go biɛn tide, dis kɔntri pipul dɛn de sɔfa na dis kɔntri tide. Di South Easterner dɛn de perish tide. Di SLPP dɛn de strain, dɛn de perish tide. Dɛn shem tide. Commander Kui na wan ɔf di fawndeshɔn dɛn dis. We dɛn pampas Maada Bio, dɛn pɔlish Maada Bio, dɛn du ɔl kayn tin. Dɛn gi kɔnfidɛns to wi Mɛnde pipul dɛn. Dɛn gi kɔnfidɛns to wi SLPP pipul dɛn. Maada Bio is the only good person in this country. Dɛn tek pawa gi Maada Bio. Ɛn wɛn dɛn tek di pawa gi Maada Bio, dɛn nɔ stil grap am se, "O, dis man lɔs, as wi dɔn mek am, dɛn dɔn mek am, i dɔn bi prɛsidɛnt, i dɔn gɛt pawa. Wetin wi bin de fɛt fɔ, wi dɔn gɛt am. Lɛ wi kɔntinyu, lɛ wi kɔnsɛntret naw fɔ tɛl am di tru wɔd, fɔ tɛl am aw i fɔ ol pipul, aw i fɔ rul kɔntri." Na dɛn, sɔm ɔf dɛn, na di sem wan bin de ɔnda. Dɛn de sɛn mɛsej na ya. Lɛ dɛn kil APC dɛn. Lɛ dɛn arɛst APC dɛn. APC dɛn na anyapi, na racketeer, na gridi pipul dɛn, na sɛlfish pipul dɛn. Dɛn nɔ lɛk dis kɔntri. Dɛn dɔn distrɔy dis kɔntri. Tide, dis Commander Kui, a biliv se in ɔdio de ɔl ova dis kɔntri tide. Mi fambul dɛn, dis tru we wi dɔn sɔfa fɔ, we wi dɔn de tɔk dis tru ya fɔ di pas 5 ia, wi dɔn risk wi layf. Tide, wi de in disarray wit wi famili. Tide, dɛn dɔn pɔnish wi tide. Dɛn dɔn bɔn wi os dɛn tide. Wi nɔ gɛt say fɔ sidɔm. Na di tru dis. Ɛn dɛn di sem wan dɛn we dɛn de ɔnda, na dɛn bin de sɛn to di pipul dɛn naw se, "Una nɔ alaw no APC man ɔnda. Una nɔ alaw no APC man ɔnda. Una nɔ ɛnkɔrej no APC man fɔ go na da ples, fɔ go na wi tɛritɔri. Lɛ nɔbɔdi nɔ tɔk bɔt APC ɔnda." Tide, sɔm ɔf wi dɔn sɔfa tide, di kɔnsikwɛns, bikɔs ɔf di tru we wi stand fɔ, bikɔs ɔf di rayt tin we wi de tɔk, bikɔs ɔf wi difɛnd dis kɔntri. Tide, wi dɔn ɔndago dat kayn sɔfanɛs tide. Wi famili dɛn skata tide, dɛn nɔ de wan say. Wisɛf de pas, wi de ang ɔn to wi layf bikɔs ɔf di stand, di rayt tin we wi stand fɔ. Tide na di tru Commander Kui dɛn dɔn kam las fɔ tɔk tide. Bɔt wan tin we mi gladi fɔ is dat wɛn yu sɔfa fɔ sɔntin, dɛn yu sɔksid, yu go tɛl Gɔd tɛnki, yu go bi yu happiest day. Tide na di happiest day tide. Pipul tide we dɛn de pampas Maada Bio tide, na dɛn a bin tɛl am dis tin. A se, "Maada, di wan we dɛn de pampas yu tide, dɛn dɔn es yu. Tumara we dɛn de iv yu, we dɛn de kɔmɔt